Boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos sekshon di informashon di awe di Gobièrnu di Kòrsou, dia 14 di aprel di aña 2020. Huntu ku nos awe, Dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo, kende lo duna un rekuento di e último desaroyonan rondó di coronavirus den nos pais, i tambe señora Camilla Römer, kende ta Minister di Salú Públiko. Nos ta kuminsá promé ku Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter? Masha danki, bon dia señor Figueroa, bon dia tur oyentenan i televisor televidentenan. E relato di dia laga nos kuminsá ku esei. Ketu bai nos ta riba nos a tèst na tur 241 persona na Kòrsou, anto ketu bai nos ta na e mesun 14 hende ku ta a tèst positivo na tur di lokua di anto ariba di dje tin un persona ku ta inkonklusivo ainda. Nos tin di e 14 hende esei ta importante bisa uno ta den hospital, 10 a rekuperá keme na tur nos tin dos hende positivo na kas ainda ku ta isolá ku nos ta monitoreá diariamente plus esun inkonklusivo ku nos tin isolá na kas tambe ku nos ta monitoreá diariamente. Verder nos tin 16 otro persona ku nos ta monitoreá aktivamente, anto di esunnan ku a bin di eksterior a sobra di e total grandi di 1500 piko hendenan ku nos tabata bezig di monitoreá, a sobra 15 ainda ku ta den e sistema ei, ken poko poko esei ta bahando, anto di nan tur ku nos a monitoreá niun hende no a resultá di ta malu òf haña síntoma, etcetera. Mi kier a djis brevemente bai bèk riba lokual a presentá ayera a bisa over di kiko nos tin ku hasi pa sòru pa nos relahá mas tantu ku ta posibel e medidanan ku a wòrdu tumá. A purba bisa bo tin ku hasié ku koutelo, tin ku hasié stap for stap. Nos sa ku tin hopi hende ku ta pusha pa nos habri, nos tambe ke. Pero manera a bisa ayera, mester tin konan en place sigur pa e siguiente fase pa bo tin sigur ku bo tin kosnan bou di kòntròl. No kiko eseinan ta ku bo mester tin un bista over di kon e posibel echo ku e malesa por plama riba e isla, kon esei ta bai, kimen kon e epidemia ta sigui desaroyá, si e ta bira un outbreak na bo isla si òf nò. Anto bo tin mester en todo caso e conan en place pa por purba monitorea esey, anto pa purba gana un tiki mas datos pa nos tin mas miho informacion pa yuda guia nos na kico tin, kico no tin. Anto tambe nos a bisa bo tin mester di tin u back up plan in place ke men tur e facilidadnan in place prepara bo mes mas miho pa si ora bo habri te hasta ora bo habri frontera ora ta yega asina leu pa bo tin konan in place pa bo por acapara ku bo no tin ku bai back ku bo por handle ku loke sea ta bin riba bo isla na e momento ey. Bon, laat mi bisa algu over di lokual nos ta hasiendo e siman aki. Nos ta spera di tin sierto konan pa monitoreá epidemiológikamente in place. For di awe, manera mi a splika ayera tambe, e sistema di vigilansia ku nos tin, e syndromic surveillance sistema, ke men e dòkternan ku ta partisipá na esei, nan a kuminsá tèst for di awe, ke men e tèstmentu a wòrdu ampliá pa tal forma haña mas datos pa bo por dirigí e epidemia mas mihó. Anto tambe diskushonnan ku hospital ku dunadónan di kuido pa laga nos mek riba fin di siman komo nos por bisa ku kuido regular poko poko lo bai kuminsá atrobe pa duna esei komo relief di en todo kaso kuido esenshal ku no por wòrdu duná na un manera Custumber cu awor aki si ta bin bek poco poco pa nos yega na locual nos ta yama e new normal, pero bek mas tanto cu ta posibel den e e reglanan normal. Esey ta uno of dos. E di tres cos cu ta importante tambe pa cosnan pa hende mes, hende ta sclama bisa tende cierto conan what about nos por haci nan si of no, nos ta mek riba esey. Nos ta spera ku mas lat den e siman aki mes por duna di konosé ku pa moveshonnan individual pa esei lo por ta posibel dentro di korto plaso, esta bo mainda trempan bai hasi un paseo. Si bo ta hasi deporte di kore baiskel, si bo ta bo so, manteniendo distansia, esei tambe lo mester ta posibel rònt etsetera di bo bario. E tipo di relahamentu ei di medidanan ei nan ta biniendo. Nan ta biniendo hopelijk tempran. Minister di Salú lo amplia riba lokual e konan ta ku nos ta hasiendo. Mi kier a lag'é na esaki, pero mi ta kere ta importante si pa duna hendenan e idea i speransa ku mas tempran ku bo ta kede kera kere lo bin sierto alivionan pa tòg purba habri un tiki e espasio pa nos bin bèk den un bida normal mas tantu ku ta posibel. Si mi ke strès riba dje ora nos hasi esei, P'esei ta importante pa nos tin konan en place pa no nos no bai kai bek den algu pió ku nos ta tin kaba. Ke men nos tin mester di tin sigur, nos tin mester di tin tur kos kla pa por akapará si Dios laga no ta asina, no no ta pasa, pero si algu pasa pa nos tin en place pa nos no mester bai bek te kuminsamentu kuminsá tur kos di nobo. Shonnan ban duru, tiki pasenshi, poko poko nos ta yega. Danki Dòkter Gerstenbluth y pa elabora mas ainda over di e tema aki, pero for di un punto di bista di maneho di salud publico nos ta pasa palabra pa señora Camelia Römer, Minister di Salud. Minister. Sí, danki. Bon dia tur hende. Mi kier a koppel na lokual ku Dòkter Gerstenbluth a trese dilanti i mi kier a mustra Kiko nos a hasi p'e parti di preparashon di kuido den hospital? Esaki mi mester usa, danki. Nos por mira ku e hospital manera e ta awor aki, nos sigui, gobièrnu manera ta konosí a start ku su preparashonnan for di diestres di yanüari 2020. Den kuadro di e preparashonnan ei, nos a start preparando ku CMC ya kaba for di febrüari 2020. A base di esei, e tim ku ta na kabes di un posibel tratamentu si hendenan bira malu, nan ta yam'el e Outbreak Management Team, A sòru pa tin un protokòl kon ta atendé ku hendenan ku tin covid, a sòru entrená personal, a sòru pa tin un tim di kalidat, kalamidat tantu na nivel di hospital pero tambe na nivel nashonal, a risibí ekiponan di protekshon i material i tambe ta usa e 3D print pa por generá ekipo di protekshon. Si nos sigui, nos ta mira ku den e ekipo i material médiko, a base di e deliberashonnan ku nos tabata tin ku Ulanda, a yega 12 aparato pa hala rosea i e ta bini ku un ekipo di protekshon ku ta bai yega fin di siman òf prinsipio Di otro siman kaminda nos ta bai risibí un kantidat di hende for di Merka, pero ku Ulanda ta hür i paga pa nos un total di 81 hende pa por drai e ekiponan. Tambe el a bin ku su ekipo di protekshon, e ta bin ku su remedinan. Mi tin ku bisa ku den kuadro di e kombersashonnan di Entre kuater paisnan tambe nos ta solushonando, trahando riba e problema di falta di remedi ku tin riba e islanan, pasobra ta un problema general. E ta na Hulanda mes, e ta rònt mundu, pasobra tur hende ta bezig ta hamster remedi, ta tin pais ku asta ninga di bende remedi, despues nan habri un tiki bèk, pasobra tur hende ke wanta remedi pa nan mes. Anto e A lanta den kuadro ei un sentro na Hulanda ku ta sòru pa tur hospital haña remedi, koordiná remedi, anto nos tambe ta partisipá komo e islanan den e repartishon di remedi. Manera mi a bisa, nos por mira na Kòrsou na e momento aki nos tin 42 aparato di hala rosea, 24 ta di CMC, di CHOS Tini seis ku ta traha na e momento aki, 12 for di Hulanda i si mester nos ta haña di Advent i Pain Clinic huntu kuater ku ta un total di 46. Esei ta nifiká ku ainda riba nos kalkulashonnan nos falta un sigur un seis, pero e ta. un adelanto basta grandi di lokual nos a start kuné na momento ku a kuminsá ku e preparashonnan. Tambe nos a prepará den Sehos 84 kama, bo por mira nan akinan, kaminda 42 ta intensive care, 42 ta medium care, pa si nos mester e nan. Laga mi ta hopi kla ku nos no ke tin mester di nan. Nos no ke tin mester di nan. Ta p'esei e lokualnan ku dòkter Gerstenbluth ta trese dilanti, ku nos a sera tur kos na Kòrsou, manera el a splika mas bia, na momentu ku el a konstatá ku posibelmente tin traspaso, transmishon, lokal di e malesa Covid, n'e momento ei a sera e moveshonnan na Kòrsou pa evitá ku un hende ta pasa pa otro. Ta p'esei bo ta tene tin hende bisa, ya, pero mester tin hende ku Covid na Kòrsou? Sí, meskos ku na Saba, Statia, Sint Maarten, Aruba, lo mester tin hende, pero e hendenan aki niun un bira malu di un grado ku nos a haña nan den CMC. Anto esei tambe ta un dje medinan, un dje indikatornan, manera nan ta bisa, un dje puntonan na kua bo ta midi i bo ta mira ku Kòrsou te ainda ku poder di Dios i ku konosementu di dòkter Gerstenbluth a logra mantené e kantidat di kasonan hopi. Pero nos a prepará pasobra ora ku bo disidí di kuminsá habri un tiki bèk, manera dòkter Ezi a indiká, nos ta pensando riba kosnan manera un hende por kana den su bario teniendo e distansia korekto, un hende por landa teniendo e distansia korekto, Riba su dia di plachi so e por kore outo. Nos ta pensando tambe pa tiendanan di salú por habri bèk, pasobra hopi hende indiká ku nan ta sinti falta dje kosnan ku nan ta kumpra. Nos ta bezig ta pensa tambe kon diferente tipo di negoshi lo por start up bendiendo nan produktonan online i laga entregá nan na kas, pero semper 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 teniendo kuenta ku e reglanan di higiena i e regla di distansia. Mas nos tene kuenta kuné, poko poko nos por kuminsá i kisas Kòrsou por kana dilanti, meskos ku nos a kana dilanti den e konservashon di nos komunidat basá riba salú. Nos fe promé dia ta pensando ki ora bo por habri bèk pasobra nos ekonomia Tambe mester drai pa nos hendenan tin entrada i pa nan por kuida nan mes, pasobra falta di entrada tambe ta influensha e salú. Manera nos ta mira tambe, nos a buska personal èkstra, nos ta haña Por medio di Hulanda ku ta buska personal for di Merka, Hulanda ta paga e parti aki pa nos, nos mes lo sòru pa estadia, kuminda i transporte, pero Hulanda ta paga e kuido aki, e hendenan, i aya banda tambe nos a logra di haña un kantidat di hende for Cuba, ke men di Merka i di Cuba. Tur esaki, manera bo bisa den e preparashon ku nos a hasi tambe ku Sehos komo parti di CMC. Dus loke nos mester komprondé ta ku ta Sentro Médiko di Kòrsou, CMC, ta e ta e hospital, awero e tin un ala mas den e edifisio di Sehos. Di mes nos a traha hopi bon huntu ku e hendenan di Sehos, ku tambe nos ta gradisí kon nos por a kolaborá ku otro pa Kòrsou ta prepará pa nos por hasi e paso di habri bèk. Ke men, mi ke, mi ke ègt kòrda tur hende ku nos tin ku sigui mantené e reglanan. Mi sa ku ta Hopi difísil, mi sa ku bo ta haña bo será den kas òf bo no ta sinti ki bo tin di hasi. Tin hende tin problema pa haña sufisiente kos di kome, p'esei e programa di pakete a start. Bo ta preokupá ku bo entrada, nos ta komprondé, nos tin atenshon, pero awor aki nos tin ku kuida e bida na promé lugá. Yuda nos kuida e bida i un danki di mi kurason paso gran mayoria di hende ta teniendo nan mes na regla i asina i nos por purba evitá e desaster di moda ku nos for di un sistema mas sigur por kuminsá poko poko habri bèk. Danki. Danki señora Camelia Römer y di e forma aki nos a yega na final di nos sesion di informacion di awe di parti di Gobierno di Corsou. Mi ke duna danki na Dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiologo, pero tambe na nos Minister di Salud cu ta Minister Camelia Römer. Pa esnan cu tin problema pa manda un mensahe di texto, bo por yama semper na 93 20. Aki nana lo bo wordo pone den direccion corecto. Tambe mi ke pa bo subscribi na nos plataforma di WhatsApp 564 04 40, caminda constantemente lo bo ricibi e ultimo informacion di ultimo desaroyo nan cu rondó di coronavirus riba nos isla di Corsou. Sigui nos tambe na nos website di gobierno cu ta www.gobierno.cw, caminda cu bo ta haña tambe tur e notificacion cu nos ta manda rond relaciona cu e ultimo desaroyo nan. Pero bo por sigui tambe nos via di nos pagina di web cu ta Gobierno di Corsou, caminda tambe bo por laga bo mensahe y esaki ta wordo contesta, bo pregunta ta wordo contesta. Tambe mi kier suplica na boso cada un cu si boso mira hende aglomera pafo durante e periodo aki, locual cu no ta permiti, yama 97. Polis lo actua rapidamente riba esaki. Por lo tanto, mi kier invita boso pa ta hunto cu nos mañan te merdia, mitar di 2, y laga nos bisa pasa un bon dia verder.